Football Mother Board, Football Association of Malawi, inapanga intervene ndikugamula kuti zimene zinachitika bwino zokhuza na transfer ya Top 8 season 7 Zamadolo kuchokera pano pa Silver Stadium. Ndipo ndikupasana masera amene ndine Sambanda Junior. Chimwemwe Idana ndamene isogoza timu ya Silver. Sumba nyamata timu ya Dedza Dynamos. Sumbira pamwamba mweneko. Ameyang'ana McDonald Lamek ambwezerabe Zeblon Kalima kwa Stein Dave. McDonald Lamek aise kuchinga nyamata timu ya Dedza apite kumeneko Stein Dave zamenya nkati kumeneko kotsako kachiwiri kumeneko kotsako goalkeeper anapita nyamata timu ya Silver Strikers patsirana mambo mwambo kumeneko Strikers nyamata amene Trevor Kalema pakatali pano ndi timu ya Silver Strikers yese kupita ndi Silver Strikers yagolesa timu ya Silver Strikers. 2-0. Yatsogola timu ya Silver Strikers 2-0 pano pa Silver Stadium. Atachita mpungwepungwe nyamata timu ya Dedza Dynamos kumbuyo kwawo komwe timu ya Airtel apereka unena kuti amene akhale katswiri wa mpikisano akhala kutenga. Akusapa nyamata timu ya Dedza. Yagolesa timu ya Dedza Dynamos. Atalakwisa goalkeeper Pililani Mapira. Kupereka mola kwika. Chifuniro mpinga njira. Mpira wafikira mwa iyeyo. Pagolo paliyede. Kungovumbulutsa bullet. Yabwezapo chigoli chimodzi pano timu imeneyi. Free kick. Akasero mene kwa nyamata timu ya Silver Strikers. Zamenya box mene mumai wa nyamata Silver Strikers. Kwa nyamata timu ya Dedza Dynamos. Zeblon Kalima. Kwenye box meneko. Sako ndi mutu wa nyamata timu ya Dedza Dynamos. Sumba meneko. Yagolesa timu ya Super Strikers. Super substitute Chisisi Maonga. Anaipira kulakula na nyamata timu ya Dedza Dynamos. Kwa kufika papanzi pa nyamata mana Chisisi Maonga. Kutisogole timu ya Silver Strikers 3-1 pano pa Silver Stadium. Chisisi Maonga amene achoka panja kuti agoletse chigoli cha nyamata timu ya Silver Strikers. The super substitute, the Silver Strikers 3 Dedza. Gatuso Idana menya nkati umeneko achotsapa nyamata timu ya Dedza kachiwiri umeneko yagolesa timu ya Silver Strikers. Chisisi Maonga once again. Chisisi Maonga gwetsa chigoli cha namba 4 cha nyamata timu ya Silver Strikers. Super substitute Chisisi Maonga. What a player, what a shot! Goalkeeper timu imeneyi ya Dedza Dynamos, Donex Mwakisinga, analibenso mpata. Airtel Top 8. Menya umeneko anyamata Dedza manja mwa goalkeeper. And Victor Onga wagolesa zigoli ziwiri pano pa Silver Stadium. Yes, waimbapo imbira Newton Nyirenda kundimeta malizira pano pa Silver Stadium.